Somos a Chiota S Automation International en Shenzhen, China. 15 anos de experiencia en automatización industrial. Esta é a nosa máquina de inmersión automática. Control por PLC e pantalla táctil. Venta de observación totalmente transparente. Totalmente automático para inmersión en lata. Mellora efecto de soldadura que a soldadura por onda. Ofrecemos solución personalizada. Congratulámonos coa súa consulta.